Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Amir Azfar bin Arman. My number list is 4. I'm clocking in for ITT 440 at 8 a.m. Assalamualaikum and good morning. Morning, Assalamualaikum. My name is Ahmad Fiddi Samsuri. My ID is 2021 106219. Log in for ITT 440 at 8:1 a.m. From class CS 2554A. Thank you. My name is Fikri Razia bin Muhammad Rashid. My ID is 2021 148 471. I'm from class 2554A. I clock in for ITT 440 at 8 a.m. Assalamualaikum, my name is Muhammad Nasri, 2021107167. Clock in at 8:04 a.m. for ITT 440. Wabarakatuh. My name is Muhammad Azlan Bakar and my student ID is 2021505121 and I'm from class CS 2554A and I click in for ITT 440 at 8 a.m. Thank you. Assalamualaikum, my name is Anisha Mini Jafar. I'm clocking in for ITT 440 at 8 a.m. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Hafiz Mu'izzi Muhammad Hazimin dan saya clock in pukul 8 suku. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Arifli Amirul. My ID number is 2021568829. I clock in at 8 a.m. for ITT 440. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Faiz bin Suhaimi. My matrix number is 2022-949571. My position is in class is 8 and I clock in at 8 a.m. on 29 November 2022. Thank you. My name is Muhammad Ilmi bin Muasaf. My ID is 2022987489. My number in class is 11. Today date is 29 November. I clock in at 8 a.m. Assalamualaikum, my name is Daniel bin Muhammad Azman. My matric number is 2022765227. My number in class is number 3. I clock in at 8 a.m. Wabarakatuh. My name is Muhammad Azlan Bakar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Zakwan Hilmi bin Ismail. My ID is 2022947237. My number is 14. I clock in ITT 440 at 29 November 2022 at 8:09 a.m. Assalamualaikum. My name is Muhammad Hakimi bin Ahmad Zabidi. Matric number 2022949575. Attendance number 9. I clock in at 8:11 a.m. Hi, my name is Ahmad Syari Hamzah Rizikafi. I'm trying for ITT 440 at 8:12 a.m. Assalamualaikum. My name is Muhammad Zaidi bin Mazlan. Student ID 2022933315. Number ikhlas is number 12. I clock in for ITT 440 at 8 a.m. 29 November 2022. My name is Muhammad Yusuf Bishari. Student ID 2022970613. I clock in for ITT 440 at 8 o'clock. Assalamualaikum, my name is Muhammad Nasri, 2021107187. Clock in at 8:22 a.m. for ITT 440. Assalamualaikum, my name is Nur Syirah Samsi. I'm clocking in for ITT 440 at 8 apa? 22. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, sir.
So alhamdulillah ramai juga ni. 10 orang kan. Okay. Alright. So macam mana cuti? Puas? Sebab assignment tak boleh ada kan time cuti. Ada juga. Assignment saya lah. Okay, so okay. Alright. So saya nampak kan? Nampak? Pak. Mana? Tak. Okay, start Oktober 26 kan. Late work 1. Late work 1. Kamu submit kat sini lah. Saya dah buat tempat untuk kamu submit. Dekat channel cluster ni. Kan ada yang dah like ni. Kalau kita like, bila ada update, dia akan ada tanda love kan? Betul tak? Tak pasti. Tak pasti, cuba try nanti. Bila kamu update, nanti dia akan ada love. Tak silap saya lah. Kan? Okay, so group A hantar sini lah. Tak payah hantar setiap yang cloud. Yang cloud down. Pagi ni rasanya dia orang masuk kerja baru nak up balik lah. Sebab semua sistem-sistem lain yang internal kan, internal Jasin punya tak dapat up lah. Banyak lagi sistem lain. Database dia pun tak dapat up. Tak ada. Okay, let work 1. Kalau tak boleh nak scroll jauh sangat kan, atas ni. Kan tiap-tiap minggu kan satu kelas saya kan penuh kan. Berapa ni? Berapa grup? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 bahagi 2, 12 grup kan. Seminggu 12 grup. 24, 25, 26 kali dengan FYP. Kan? 1 minggu 26. 1 minggu 26. So you search lah. Search. Lab work 2. Contohnya lab work 2. Okay, ni lab work 2. Saya dah buat dah untuk lab work 2. Berapa? November 16. So lab work 3. You all dah siap sampai mana? 1, 2, 3. Tak boleh copy. Copy text. Okay. Lab work 3. Ni sebab lab work 3. Kita sampai lab work 4. Tak pasti.
Kamu submit kat sini lah. Video kalau kamu buat dalam video, hantar ke YouTube dulu lah. Nanti bagi link je. Kan, sebab YouTube dia punya kualiti dia sedap sikit kan. Kita boleh adjust dia punya kualiti kan. Based on network performance. Kan. Kalau yang ni tak, dia akan buffer semua sekali. Maksudnya kalau ada 100 meg tu kena download dulu kan. Kan dia boleh stream. Dia boleh stream pun stream yang original punya ni lah. Ni maksudnya kalau kata kita duduk dekat yang kawasan slow network tak dapat lah. Kalau kata YouTube dia masih lagi boleh dapat 360 kan. Walaupun kamu buat 1080, dia boleh run 360. Okay. Jumpa lah. Tak boleh hidup. Tak ada. So kamu masuk sini lah. Nah, search lah. Okay. Dia dekat cluster ni. Search lab work 1. So ada banyak. Yang ni atas-atas ni yang previous semester lah. Ni 2020 tahun 2020 pun ada. Kan? 440. Soalan pun yang sama je. Ni contoh-contoh jawapan dia orang. Kan? Right. So yang kamu atas sekali lah. Kan? Atas sekali je ni. Okay. And then let work 2. Ni berapa? 26 Oktober kan. Yang ni let work 2. November 16. Okay, let work 3. Baru ni. Ni mana? Tak dapat pun. Baru dia tak kenal lagi. Let work 3. Oh salah. Search. Sini lah. Dia banyak ingat button search kan. Ni text free search. Let work 3. Tak ada. Oh yang baru latest dia tak masuk dalam search lagi. Dia yelah dia buka-buka terus dia kan. Ni yang saya cakap love tu kan. Ni yang saya cakap love tu. So nampak ada orang love ni kalau orang apa nama like kita punya post. Salah kan. Salah. Okay. Alamak. Alamak salah. Salah group lah. Sorry. Saya salah group lah pagi ni. Betul. Patutlah you are lah. Patutnya saya Assalamualaikum jom login dekat sini. Ilaha illallah. Ya Allah ya Tuhan. Saya salah group rupanya. Masya Allah. Pagi-pagi dah mamai kan. Saya start lambat pun saya bagi tahu dekat grup lain bukan grup kamu. Ni bukti sebab saya nak kena delete ni. Tak apalah. Okey. Ramai lah. Ni ramai balik lah. 2, 4, 6, 8, 9. Dekat 30 orang. Okey.
So sorry ya pagi ni saya salah grup hantar. Awal-awal kita dah hantar kan. Okey. Mana dia? Ini ya. Macam mana boleh salah tengok? Oh, ilaha illallah. Nanti saya okey. Kesian kamu. Salah grup memang. Kesian dia orang pun peningnya. Kan tiba-tiba ada kelas. Alright. So Facebook ni kenal tak dia ni? Why are some people blessed by luck, while others are not so lucky? Pay attention to this story. Helen Hadsel was able to win any competition she took part in. She was known as the contest queen because she had won 7 trips to Paris, boats, houses. She would basically take part in any sweepstake she read about, any contest, and she would just win. That made my documentary crew, and I asked Helen, how do you do that? And she spoke about this thing called the Silva technique. Helen, you see, crew, and I asked Helen, how do you do that? And she spoke about this thing called the Silva technique. Helen, you see. Mana? Okey. Ni pemenarik juga ni. Pernah dengar tak teknik ni? Okey, kita kan ada tak kawan-kawan yang genius? Ke kamu sendiri yang genius? Ataupun yang sentiasa lucky lah kan? Macam domino dalam cerita apa nama? Deadpool tu kan? Ada kan? Alright. So mungkin kebanyakan tu dia lahir dia memang diberi ilham macam tu. Kan Allah Ta'ala yang punya kuasa lah kan. Okay. Dan untuk yang tidak ada yang dilahirkan macam tu, macam kita ni. Kan. Macam mana kita nak jadi macam dia orang kan. Okay. So maksudnya benda ni menjadi minat lah orang untuk kaji lah. Jadi minat untuk kaji. Terutama yang tadi kan. Nama apa tadi? Silva tadi kan. Silva nama orang. Jose Silva. So dia yang kaji lah. Dia kaji. Dan dia dapat benda-benda tu dia dapat. Dapat di-train. Dia dapat train kepada anak-anak dia dan juga anak-anak buah dia. Kan. Kalau kita tengok orang yang lahir-lahir tu genius tu. Kadang-kadang kita tengok dalam kelas pun dia tak study sangat kan. Pernah jumpa orang macam tu? Ataupun dia baca sikit dia dah faham. Kan? Ada yang nakal pun ada, bukan nerd kan? Bukan skema, dia nerd kan? Dia memang pandai gila. Kan? Macam mana kita nak jadi macam dia? Okay. Kadang-kadang kita tengok dia banyak tidur pun ada. Kan? Bukan takat nakal, banyak tidur pun ada. Okay. Bila saya baca-baca dan tengok apa nama video-video tentang dia orang cuba nak kupas benda-benda ni, dan dia orang buat duit lah, dia orang buat duit kan, dia orang buat duit dengan kelas lah, bayar yuran kelas boleh masuk. Macam mana nak belajar kan, ni macam ni pula kan, macam kelas-kelas online, kelas-kelas yang buat duit ni kan, cari pendapatan, menambah pendapatan kan, boleh juga. Semua orang nak buat macam tu, buat lah.
Kan, saya tak berminat macam tu. Okey. Yang pentingnya semua tu kita dah ada dah dalam Islam, dah ada. Kan, semua tu dah ada dalam Islam, cuma kita tak tahu dia punya, tak ada orang, bukan kita tak berminat macam orang putih untuk nak kaji sebab benda tu kadang-kadang kita tak amal. Dan orang putih ni dia orang pula beramal, cuma lebih kurang. Contohnya kalau tidur, dia orang cuba tidur kan. Dia orang cuba tidur, maksudnya kita dah ada cara-cara nak tidur dalam Islam kan. Cara-cara nak tidur kita dah ada. Kan, berapa kali kita tidur pun ada. Malam macam mana, siang macam mana. Siang pun kena tidur kita. Sebab tu sunnah Nabi pun kita kena lelap juga siang. Kan, sunat pada sebelum Zuhur, betul tak? Bukan tidur berjam-jam ni. Orang panggil take nap lah kan. Kan, bagi dia berhenti sekejap. Kan, bagi dia berhenti sekejap. Dan dia orang, kalau tengok sini, dia punya ni, mesej, dengan tidur tu dia dapat kuasai tahap-tahap tertentu. Kan, dia bagilah tahap alpha, beta, delta, theta, sampai dia orang confidence level dia orang sangat bagus lah. Kan. Kita pun tidur pun ada. Maksudnya yang penting kekerapan tidur tu kena cukup lah. Kan. Amount tu tak semestinya kalau kita pun tidur malam, 2/3 malam kita kena bangun dah kan. Tidur sekejap je. Lepas tu kena bahagi pula nak bangun tahajud apa semua kan. Lepas tu sebelum subuh kita kena rehat sekejap kan. Macam tidur juga. Duduk dalam posisi tidur. Sebab saya terkejut, sebelum ni saya tak tahu. Saya pergi Allahyarham Tuan Guru Ni Aziz kan. Saya pergi dekat masjid dia. Lepas azan tu, lepas azan dia tak terus solat subuh ataupun ni. Dia dia dalam keadaan posisi tidur. Kalau kamu tengok, terkejutlah sebab benda tu tak ada dekat masjid-masjid lain, tak ada. Kan? Kalau orang Kedah dia kata tidur-tidur ayam. Kan? Tidur-tidur ayam. Tak tahulah orang Melaka tak tahulah cakap apa kan. Dengar tak ni? Clear tak? Ini cerita sebab tu ternampak Facebook tadi. Kan? Okey. Lepas tu selain daripada tidur, dia ada juga macam dia nak kata spiritual lah kan, sebab dia kan bukan Buddha ke apa, tapi dia cara tu sama. Dalam keadaan dia macam yang pegang tangan macam tu, yang duduk kat kat kita punya lutut tu kan, pegang tu. So dia ada posisi-posisi dia kan, macam yoga pun ada kan, macam Buddha pun ada kan, dia macam religion pun ada kan. So kalau fikir-fikir balik, benda tu logik lah kan, benda-benda tu diamal pada sebelum-sebelum ni kan, untuk mencari ketenangan tu kan. Dia dapat kontrol lah, dia dapat kontrol diri. Dan dia orang cipta, saya tengok ni, dia orang ada cipta satu item untuk keterangan. Kita dah ada macam-macam dah. Kan? Dalam Islam ada macam-macam. Bukan setakat yang sunat-sunat. Yang dalam Quran pun ada kan. Kalau kita punya terapi bacaan kan. Kita boleh menenangkan jiwa kalau kita dengar. Kan? Dia orang tak ada dan dia orang terpaksa cipta. Dan kena bayar. Macam kita free of charge. Kan? So, kalau kamu nak try boleh, walaupun tak sistematik macam dia orang, kamu amalkan tiap-tiap tiap-tiap selawat lah, tiap-tiap solat. Lepas solat tu, kamu jangan terburu-buru kan. Kamu ambil masa untuk wirid, kita panggil wirid kan. Tu kita dah ada, semua dah ada. Wirid tu kamu wirid betul-betul. Kan, lupakan hal dunia dan kamu wirid, cuba
faham apa yang kamu baca dalam wirid kamu. Tak kisahlah kamu tasbih, tahmid, selawat, kan, lain-lain bacaan campur dengan Quran, kan, ataupun kamu tahlil, apa nama, dia akan menenangkan, insya-Allah. Saya tak ada buat kelas macam tu, tak ada. Saya cuma terfikir benda tu kita dah ada, kan, kita dah ada, why not kita amalkan, kan, why not kita jadikan amalan seharian, kan. Maksud kalau kita dalam keadaan stres, kita pergi tu, ataupun kita dalam keadaan tak buat kerja. Saya waktu student dulu, bila sampai tahap tepu, dipanggil tepu ke, apa pun tak boleh buat, kan. Yang boleh main game je. Tapi main game tidak menyelesaikan masalah. Main game tu melarikan diri daripada masalah, tak mau fikir masalah, kan. Sampai tahap dah tak boleh buat apa. Saya pergi antara dua solat, maksudnya yang jauh-jauh lah, macam subuh dengan zuhur tu kan ada tengah-tengah ada. Saya pergi baring dekat masjid je, kan, supaya orang tak tengok, kan. Zuhur dengan asar dengan maghrib tak buat lah, kan, sebab dekat, kan. Okey. Maghrib dengan isyak lagilah tak buat, kan. Okey. Kalau nak try buatlah, kan. Kalau boleh daripada isyak dengan subuh pun bagus juga. Tu paling lama lagi, kan. Baring dan insya-Allah kamu akan dapat, kan, dapat release. Dia tak boleh tidur, tapi jangan paksa, kita baring je. Posisi kita baring je. Kan, cuba ni nanti ada benda kita nak buat, ternampak Quran, nak baca Quran, kan. Ternampak buku, nak baca buku, kan. Dia akan jumpa kemudian, kan. Saya buat benda tu automatik. Yang masalah nak buat assignment ke apa, projek ke apa, boleh buat. Padahal dalam masjid tu tak ada pun cara-cara nak buat projek, kan. Yang kita duk fikir selama ni macam mana nak buat, tak boleh nak buat, kan. Nak buat tak jadi, kita pergi buat macam tu je, kita pergi terapi je lagi, kan. Maksudnya kita pergi kosongkan diri kita, jangan main game, jangan duk tambah-tambah lagi, kan. InsyaAllah boleh. Tu yang saya pernah buat lah, kan. Bila saya tengok macam tu, saya teringat balik zaman saya study dulu. Okay, so Alhamdulillah dia ilham tu datang kemudian. Maksudnya yang tu kita orang putih tak tahu benda ni. Orang putih tak tahu benda tu nama dia ilham, kan. Tiba-tiba kita jadi orang yang pandai pula, kan. Kita tahu macam mana dapat, kan. Usaha dah tapi tak boleh, kan. Jadi ni kita ambil terapi sekejap, rehat sekejap. Alright, so panjang pula cerita dia. Boleh buat kelas tu. You all dah breakfast ke ni? Breakfast tu penting, tak lagi tak ada oksigen susah pula, kan. Kan, ambil air, minum air tak apa dah, minum air, biskut satu. Ada lah biskut. Cismore ke paling murah, Cismore lah, pergi ke Eko beli RM2 je, kan. Kan, ambil pagi-pagi, ambil breakfast dulu. Air kosong tak apa. Tak boleh nak bancuh, kan. Boleh bancuh air teh ke kopi ke pagi-pagi, air kosong. Alright, so kita last chapter berapa lah? Siapa tahu? Oh, yang C programming in C, ya. Network programming in C. Okay.
Lah, saya tutup sharing. Hasan. Okey, kita dah sampai minggu ke-7 kan? Kita minggu ke-7. Kita baru chapter 5. Okey, so kita dah ada 5.1, 5.2, 5.3. Okey? 5.4 networking API use. So networking API use yang inilah. Kita pakai basic API, function dan juga option kan. Function dengan option. Saya kena cari balik yang lama supaya boleh cover topik 5.4 ni. Dan juga 4.6. 4.6 pun advance kan. Advance socket function. So dia cover 4.6 dengan 5.4. Mana? Sini. Sorry. Akar. Okay. So yang kita ambil daripada yang lama punya. Yang ni kalau dekat feature banyak ni. Advanced socket option. Dan juga socket pitfall. So kita cover lah networking API. C. Sorry kamu. Mana dia? Yang ini masuk ni. Yang ini masuk ni. Dua meeting ni kat mana ni? Satu lagi kat mana? Saya salah ke? Yang ni yang mana ni? Okay, ada seorang dekat meeting satu lagi. Saya nampak dua meeting ni kan. Okay. So, sini. Empat lah. Ni nombor chapter dulu. Cohort lama. Okay. 3, 5, 6, 9. Alright. So, yang saya tak masuk nanti kamu pening. Nombor tak sama kan? Tengok 3 dulu. Alright, so advanced socket function. Okay. So, beside basic function for socket API, okay, yang kita dah belajar
socket, listen, bind. Ya Allah, saya tak share lagi 2 kali dah. Salah. Alright, so beside the basic socket function that we learned before, okay, so networking API used in C language, that's socket, listen, bind, connect, kan? And then kita ada I/O situ, read, write, send to, receive from, and then kita follow by close, kan? Ingat tak? Okay, so ada lain-lain socket function yang penting juga. So ini dalam advanced socket function. Nampak tak? Nampak. Okay, clear? The first socket yang akan kita pakai dalam programming kita, ke API use, get socket name. Okay, untuk apa ni? To get the socket name. Okay, so yang ini dalam header sys socket.h. Right, so dalam sys socket.h. Now show presenter, so salah. Add presenter view ke kanan. Screen pointer option. There's the option. Okay, include sys socket h. Alright, so dia punya API dia, int, dia adalah kita kena masukkan dia sebagai integer. Okay, get socket name. Contohnya int s equal to get socket name, kan? Get socket name. Okay, parameter dalam dia ada 1, 2, 3. Okay, yang pertama dah tentu socket kita, kan? Socket kita. Kita bagi SD sama dengan socket apa-apa, so letak je SD. Yeah. Alright, and then yang kedua ada struct socket address. Okay, restrict address. Okay, socket length. Yang ketiga parameter adalah restrict address underscore line. Okay, so get socket name function shall retrieve the locally bound name of the specified socket. So store this address in the socket address structure pointed to by the address argument, and store the length of the address in the object pointed to by address length argument, kan? Okay, if the actual length of address is greater, okay, length of address yang ni kalau greater than the length of the supply socket address structure, the store address shall be shortened. So if the socket has not been bound to the local name, the value stored in the object pointed to by address is unspecified. Okay, so int ni akan return value sama ada kosong ataupun kalau ada negative 1. Alright, so kosong ni sukses lah. Right, so bacalah. Okay. Okay, common error yang akan terdapat adalah dia akan bagi bad file descriptor dengan ebadf. Okay, ni dalam bentuk function. Kita kena tulis dalam, bukan, ni option. Kalau huruf besar ni option lah. Ataupun not sock, the socket argument does not refer to socket. Error not socket. Macam itulah. End of operation, not supply, kan? Supported protocol. Okay, not supported protocol. Okay, end of operation. Okay, line error, invalid, kan? Invalid, error invalid. Okay, so dia akan shut down ataupun tak ada buffer, resource tak cukup, insufficient resources were available in system to complete the function. Error no buffer, kan? Second function yang kita boleh pakai sebagai get sock name adalah get peer name. Okay, peer name sama juga pakai include sys
socket.h. Okay, so to get name of connected peer socket. Okay, dia punya ni sama je. Apa nama? Parameter ada 3. Okay, socket, start address name dengan socket length, apa ni length. Okay, so get peer name returns the name of the peer connected to the socket as the name length parameter should be initialized on indicate the amount of space pointed to by name. So on return, it contains the actual size of the name return in bytes. The name is truncated if the buffer provided is too small. So the return value on success 0 is return, error negative 1. Sama juga. Okay, error no is set appropriately. Okay, dia punya error dia, option untuk error, ebed file sama macam tadi, effort, invalid, no buffer, not connect, and then not sort. Kan? The argument S is a file, not a socket kalau salah ni. Alright, tadi get peer name sama. Diulang balik. Sekejap, get peer name. Siapa nampak? Yang mana tak sama? Sama kan? Sama kan? Dia sepatutnya satu set, satu get. Okay, get sort name, get peer name. Ada 2. Alamak, ada 2. Tapi sama kan? Kan? Sama. Alright. And then shutdown. Untuk apa guna shutdown ni? Untuk end a communication with a socket. Kalau kita dah pakai close, kenapa nak pakai shutdown? Kenapa? Ada kat sini kan? Shutdown ends communication on socket descriptor as in one or both direction. Kalau close tu one direction saja. Right? Shutdown dua-dua. Right. Dia integer juga. Okay. Kita masuk 2 dan juga how. How kat sini lah. Letak kosong, 1 ataupun 2. Kosong does not allow any more receive. 1 does not allow any more send. 2 does not allow any more sends or receive. Dua-dua. Tak. S. Tak 2. Kan? Okay, kalau error successful. Integer shutdown ni. Kan? Shut sama dengan shutdown. So akan return kosong. Shut akan jadi kosong. Otherwise, return negative 1 lah. So, ada error juga. Okay, ada error, return indicate error no kan? No. Tadi saya get patutnya ada set kan? So, kat sini kita ada yang selalu pakai adalah get sort op dengan set sort op. Okay, untuk get and set option on socket. Alright, so sama dia punya parameter dua-dua untuk get sort op dan set sort op. Ada socket, second parameter level, third parameter op name, option name. Okay. Kemudian ada void untuk op world, op value. Okay. Dan last adalah length. Right. Itu sama. So description, get sort op and set sort op manipulate the option associated with the socket. Options may exist at multiple protocol levels. They are always present at the uppermost socket level. When manipulating a socket option, the level at which the option resides and the name of the option must be specified. Okay, macam mana kita nak try guna option ni? Kita boleh manipulate option at the socket level. Okay, contohnya level is specified as sol socket. Dekat level ni letak sol underscore socket. Kan? So, manipulate option at any other level, the protocol number of the appropriate protocol controlling the option is supplied. So, parameter op world pula dengan op length are used to access option value for set sort op. Kalau untuk get sort op, they identify a buffer in which the value for the requested option to be written. For get sort op,
oplen is a value result parameter initially containing the size of the buffer appointed to the to by op value kan opval, and modify on return to indicate the actual size of the value return. If no option value is to be supplied, a return opval may be null. Okay, opname lah adalah untuk any specified option are passed uninterpreted to the appropriate protocol modules for interpretation. So the include file contain syssocket.h contain definition for socket level option. Okay, most socket level option utilize an integer parameter for opval. For set op, the parameter should be non-zero to enable a boolean option or 0 if the option is to be stable. Untuk return value on success, 0 is written, on error, -1 is written, and error number is set appropriately. Okay, ni error-error macam tadi juga ada event F, effort, inval, no protocol, no sock, kan? Dan daripada set sock dengan get sock, kita ada set host name dengan get host name. Untuk apa ni? Untuk system call, untuk ni kita panggil system call lah. Function ni kita panggil system call. Ni function ni. Ada kurungan ni panggil function kan. Okay. So nama lain kita panggil system call. So I used to access or to charge the host name of the current processor. So get host name system call return a null terminated host name set earlier by set host name in the array name that has a length of len byte. So dia ada dua saja parameter kan. Untuk get host name dengan set host name. Okay, nama dengan length kan. Oh, tengok dia punya dalam universal standard kan. Dia bukan dalam type sys socket. Ni yang lain dalam syssocket.h kan. Syssocket.h sebelum ni. Yang ni dalam universal standard.h. Unistandard. University lah. University standard.h kan. Okay, return value 0 sama dengan success, -1 return. Kan. That's why kalau kita buat if get host name, so kalau kata kosong, kita ambil result dekat else. Kan. Ataupun if no, maksudnya kosong lah kan. If no, false lah. False adalah success. Kalau -1, ada error. Error kita nak tengok lah, effort ke, invalid ke, perm ke, perm ni apa? For set host ni, the caller did not have the cap system admin capability kan. Iya. Okay. Yang ni get host by address dengan set host by address. Patutnya satu get, satu set lah. Get host by address. Sorry. Ni dua-dua get host by address dengan get host by name. Saya salah ni. Dia punya library dia tak sama lah. Header dia tak sama. Satu dekat netdb.h, satu lagi dekat syssocket.h. Macam yang sama depan tadi kan. Okay, kalau kita tengok get host by address dulu. This function call ataupun system call returns a structure of the type host and for the given host address of length and address type. Okay. So valid address type are AF_INET dengan AF_INET 6 untuk IPv6. Okay, the host address argument is a pointer to a struct of a type depending on the address type. For example, a struct in address properly obtained via a call to INET address for address type AF_INET. Okay, the get host by name function returns in structure of type host name for the given host name. Here name is either a host name or an IPv4 address in standard dot notation or an IPv6 address in colon and possibly dot notation. Kalau kata IPv4 .192.168 something. IPv6 pakai colon ataupun titik tindih kan.
Get host by name and get host by address function return the host name structure and null pointer if an error occur. On error, the h underscore error number variable host on error number when non-null, the return value may point at static data. Banyak ni, the variable h on can be have the following value. So nama dia sama, h underscore error. No, kan? So host not found. Dia punya option. So error saja, no address ataupun no data. No recovery or try again. Try underscore again. Okay, try underscore again. A temporary error occur on a authoritative name server. Try again later. Okay, kita boleh juga get service service by port dengan ataupun service by name. Service tu macam FTP ke, SSH ke, Telnet ke kan. Service kita lah. Kita nak tahu dia pakai service apa. Kan? Boleh buat mmap sendiri lah ni kan. So dua-dua pakai netdb.h. Dia punya library adalah netdb.h. Alright, so dia punya parameter ada dua je. Dua-dua ada dua. Satu untuk name dengan protokol. Satu lagi port number dengan protokol. Kan? Kalau by name, get serve by name, nama lah. Kan FTP. Kalau get serve by port, letak je 21 port number kan. The get serve by name function returns a server structure for the line from etc service. Ni kena cari dalam Unix kamu, underscore etc service. More space slash etc slash services that match the service name using protocol. If protocol is null, any protocol will be match. Boleh juga letak kosong. Boleh juga kosong, dia akan match semua. Okay, so get serve by port pun sama. Kalau letak kosong, dia akan match semua. So get serve by port dengan by name, kita boleh letak kosong untuk protokol. So untuk get serve by port function returns a server structure for the line that match the port given in network byte order using protocol. Ini protokol null, macam saya cakap tadi, any protocol will be matched. So return value the get serve by name and get serve by port function return the server structure. Dia akan bagi keluarkan server structure ataupun null pointer if an error occur or the end of file is reached. Lagi. Itu untuk function socket function. Selain daripada socket, listen, bind, kita pakai yang tu kan. Okay. So dia ada lagi untuk line-line. Untuk advance kita ada out of band. Sebelum kita tengok kan socket blocking ke non-blocking. Ada non-blocking. Ada writing server, formatting home nodes, timing out a socket connect, data framing. Data framing ni nak tengok TCP ke UDP kan. Okay, connectionless and connected datagram. Connectionless kita tahu kan. Apa dia? UDP kan. Macam mana kita nak buat connected datagram socket. Kan, and timing out a read or write operation. Protocol agreement for socket identifying service port and protocol. Out of band ni maksudnya dia akan buat satu lagi communication selain daripada kita yang tu. Tapi dia kecil je. Dia untuk nak hantar flag saja. Right? So dia akan keluar jadi dua lah, buat dua. It's a stream socket abstraction that creates the concept of a dual stream for communication over a pair of socket. Dia bercakap tu pakai dua channel lah. Dan satu untuk out of band. Okay, this secondary stream is a logically independent stream of data that can be used for signaling outside of the transfer of regular data. As the regular data stream and the OOB data stream are independent, the socket API must provide a way for the application to specify which of the streams should be manipulated. So the specification is provided through the message underscore OOB flag or the send receive or send to receive from socket API function. Kalau nak clear, kamu boleh baca dekat dalam buku teks. Dia sikit-sikit je dalam apa nama ini buku teks kamu saya bagi kat mana? Dan
Ada kan? Banyak buku tab bagi kan? Kita buka pakai ni susah lah. Kena download dulu. Dah belum? Kali download 2 kan? Mungkin default. Satu je, satu untuk dia temporary download kan. Faham. Tak ada siapa? Set. Set. Tak boleh search. Oh ni search tu. Ya Allah. Ya Tuhan. Ya Karim. Sini. Pun terkena macam penelitian juga kan. Get sort op. Set sort op lah. Set sort op. Kan. Ada kan. Saya cuak tadi kan. Terus kat mana. Tak keluar-keluar kan. Kan. Ada. Nampak? Okay. So dia lebih banyak sikit lah daripada slide tak boleh masuk semua kan. Okay, first you define the socket of interest using the sort argument. Next you must define the label of the socket option that is being applied. The label argument can be sol_socket for socket layer option kan. Panjang lagi kan. Panjang. Ada contoh macam nak pakai kan. Ini contoh. Allah slow pula. Kalau saya pakai ni dia terlajak. Dah terlajak lah. Kan. Terlajak lah. Tak mau pakai. Kalau ni slow je dia naik. Okay. Kan? Ada contoh. Macam nak pakai. So ada lagi lah kat sini kan. Dah banyak. Okay. So. Configure out lah. Macam contoh OAB ni kan. Okay. Ada example. Untuk nak buat OAB. Dia kan buat dekat send dengan receive. Tapi. Macam mana nak pakai. Kita letak message underscore OAB dekat parameter yang keempat. Kan. Yang ni dipanggil option. Socket option. Okay. Send option. So for the send function, the message will be flag define that the data in buffer is out of band data. Conversely, with the receive function, the message will be flag specify that receive out of band data be requested. Tapi kena belah sana pun kena ada jugalah. Kan? So with the TCP protocol, only 1 byte of data may be transferred as out of band at time. Berapa bit ni? 1 byte ataupun 8 bit saja. Besar tak? Kecil je kan? Kalau nak hantar flag tu muat lah.
TCP utilize the urgent mode described in the TCP header as its means to identify and transport out of band data between socket. The socket mark function which tell the application that the next data is to read is out of band data. Flag ni apa flag? Belajar flag kan? Tak ingat lah. Flag ni satu bit je. Contohlah kita buat contoh lain. Katakanlah kita nak makan. Okay. So flag makan dia akan tanda satu bit je. Sama ada 0 ataupun 1. Kalau 0 makan tak? 0 tak makan. 1 baru makan kan. 1 baru makan. So kalau kita nak makan kita akan hantar flag 1 dekat makan flag. Kalau tak nak makan kosong. Contoh dia macam itulah. Dia akan hantar benda-benda yang spesifik je, sama ada true ataupun false. Right? Ada lagi sort at mark function which tell the application that the net data to read is out of band. So kalau nak tahu net data to read is out of band, ada satu lagi function nama dia sort at mark. Macam ni. Contoh kita buat if else lah. Alright. Kalau kata dia adalah OOB, dia akan retrieve 1 byte. Kalau dia bukan OOB, dia akan coming data biasa, bukan OOB. Okay, so fahamlah. If else maka return 1 adalah OOB. Kalau tak, dia akan normal. Sikit-sikit kamu baca lah. Panjang kan? Next, kita tengok non-blocking socket. Okay. By default, TCP socket are in blocking mode. For example, when you call receive to read from stream, control is return to your program until at last 1 byte of data is read from the remote side. So, dia takkan buat benda lain kecuali dia dapat balik apa yang dia nak. So, dipanggil blocking. Tapi kalau kata kita tak nak tunggu, kita panggil dia non-blocking. Alright, so kalau kata kita tunggu ni, the process of waiting for data to appear is referred to as blocking. Kalau kita tak nak tunggu macam kita gerakkan mouse ni kan. Kita tengah download, kalau kata download tak siap, mouse tak boleh gerak. So there is a blocking state. Tapi kalau kita download tak habis lagi tapi mouse kita boleh gerak, kita dipanggil non-blocking state. Tu contoh analogi dia lah. Yeah. The same is true for the write API, the connect API, etc. When you run them, the connection block until the operation is complete. Kalau guna write dengan connect. Okay, macam mana kita nak set non-blocking ni? It's possible to set a descriptor so that it's placed in non-blocking mode. When placed in non-blocking mode, you never wait for operation to complete. This is an available tool if you need to switch between many different connected sockets and want to ensure that none of them cause the program to lock up. If your call receive in non-blocking mode, it will return any data that the system has in its buffer for that socket. But it will not wait for that data. If the read buffer is empty, the system will return from receive immediately saying operation block. So non-blocking socket have a similar effect on the accept API. When you call accept there isn't it already a client connecting to you, it will return operation would block to tell you that it cannot complete the accept without waiting. Okay, contohnya kita pakai connect API is a little different. If you try the call connect in non-blocking mode and the API cannot connect instantly, it will return the error code. Okay, kita try buat tapi akan ada return error. Nama dia operation in progress. When you call connect again, later it may tell you operation already in progress to let you know that it's still trying to connect, or it may give you a successful return code telling you that the connect has been made. Boleh buat non-blocking state. Ni cara lain untuk writing server for multi-home node. Multi-home node ni apa? Multi-home node is simply a device that contain more than one network interface and therefore connect to more than one network. Satu PC kamu ada dua network card.
Tapi kalau kata kamu pakai satu wireless tu biasa kan? Kan, tapi kamu pakai satu je kan? Tak pernah pakai dua-dua serentak. Ataupun wire dengan wireless kamu pakai dekat network yang sama, betul tak? Cuba kamu wire pakai yang lain, wireless pakai yang lain. Maksudnya kamu pakai dua-dua serentak, boleh ke? Tu susah nak buat kan? Satu data, data dekat handset kan? Tethering kan hotspot. Satu lagi wired kamu cucuk dekat lab kan? Boleh lah pakai dua-dua internet. Susah kan? Okay, so kalau kita nak buat program macam tu, writing simple server for multi-home node is commonly as simple as single home node unless the server tracks the network interface differently. For example, if the server accessible over reach of the network connected to the network interfaces or only a subset of them, so a server accept connection over any interface from any connected network. So this is the default of most server application built today. So recall that the bind function is used to bind a socket to a given address. So that's why kita pakai bind. Kenapa kita pakai bind kan? So dia nak bind siap-siap, maksudnya kalau kata ada multiple network card, kita dah tahu dah, kita dah cube dah kat mana satu. The application may specify the address of a given network address for a wildcard for all interfaces. Alright, so kat sini kita pakai in address underscore any. So banyak mana pun kita boleh hantar. Kat mana-mana wired pun boleh, wireless pun boleh. Ataupun kalau kamu ada dua network card, kan, ada dua wireless card. Okay, so dia boleh bind server sock. Ni sama lah, bind. Kita ada bind. So in address any adalah wildcard address specified that any available network interface may be used to accept incoming connection. So however that the server wanted to restrict connection only to those from a specific interface. So this common in device that consists of a WAN and LAN interface. For example, configuration may be possible through the LAN interface ataupun internal local network. If the LAN interface had the IP address 192.168.1.1, the following code yang ni boleh untuk buat restrict connection to only those from that interface. Okay. So kita buat apa nama in address underscore any kan. Kita masukkan 192.168.1.1. Kita nak buat yang ini saja. Alright. So kita masuk dalam net underscore a to network Aton ni kan. Kita belajar sebelum ni kan. Aton and Tor kan. Okay. Alright. Kemudian baru kita bind. Okay, the only difference here is that we bind the scene underscore address element to our sock address underscore in structure with a network by order of the address using inet underscore a to n. Aton kan? Inet underscore aton. Okay, to mati notes. Sekarang kita nak buat timing out pula untuk socket connect. Okay, timing out socket connect call can sometimes be useful, especially a system that do not support blocking functions systematic. Consider the problem of trying to connect to many nodes at a given time. So either a large number of threads must be created for each connect request, or the connect call can be made non-blocking so that many connects can be performed simultaneously by single thread. So kita can be solved using port scanning. Alright. Port scanning ni apa? Is the name given the application that search the network for the node and they have application setting the port of interest. In which example we want to know for our given subnet which node provide for telnet server. We know that the telnet daemon ni apa? Belajar daemon pula kan. Bila kita run service kita tu dipanggil daemon. Okay, so telnet service, telnet daemon lah. So dia akan runkan commonly sit on port 33. So if we connect to port 33 on all available nodes, we should be able to identify the location of all telnet daemon based upon successful completion of the connect call. Ini contohnya kita buat untuk port 23 ataupun telnet kan. Okay, Stone 23. Ingat untuk short ni adalah untuk service ataupun port number kan. Service number ataupun port number. Okay. Kalau NIM dia telnet. Alright, next kita pergi framing.
So define the basic unit of information that are transported between two socket endpoints. In the case of TCP, information is transported as a stream and therefore no framing exists. For UDP, information is transported as datagram. Dah tahu kan? User datagram protocol, datagram lah. Which mean that data is frame. So dalam UDP adalah frame. TCP kita panggil packet kan. So UDP provide a message oriented protocol in which the unit of information when sent by the sender is what is received by the receiver. Tapi sama je, dalam frame tu pun ada packet kan. Even if more data was sent after the first segment of information, the receiver still receive the unit sent by the right call. So TCP being stream based, okay, operates in a very different manner. If the sender writes 3 blocks of information, the receiver may receive all 3 blocks in a single read. This is because TCP is stream oriented and has no concept of framing. Betul juga kan? Dia macam mana nak buat frame? Kalau nak buat TCP boleh ke? Right? Pakai UDP. Alright, kemudian kita ada connectionless datagram. Tapi boleh tak kita nak buat dia macam TCP? Kita tak panggil dia connection oriented kan? Kita cuba buat macam connected datagram socket. Tapi kita buat connected. So by default, datagram socket are connectionless. This useful feature of UDP means that there is no single peer connected to the datagram socket. And instead, a packet can be directed to the peer with remote address information provided with the data. So this differs from TCP socket in that there is a single peer associated with the socket. For this reason, when referencing a TCP socket, there is no need to specify remote addressing because already been cached in the socket layer. So the datagram socket can be connected like stream socket but without the setup required by a stream socket. For example, when a stream socket connect to peer, dia adalah ada handshake. Kan? Three-way handshake kita panggil kan. So takes place to synchronize the two ends of the connection. So bagi salam dulu, jawab salam, lepas tu acknowledge kan. Tanya, lepas tu dia tanya, acknowledge kan. Because the datagram socket are message based, there is no such synchronization. Ingat UDP connectionless tak ada. So therefore connectedness in the datagram socket simply means that there is no need to specify peer address information with every write. It's cached in the stack like stream socket. Timing out, read or write operation. Tadi timing out untuk apa? Socket kan? Ini kita buat timing out untuk read ataupun write operation. Boleh juga kan? In some application, it's important for an application not to block on an IO operation, but setting the socket to non-blocking means that CPU cycle are wasted in busy waiting. To combat this problem, the select function can be used to time out the read or write operation. The select function can be used to time out after some duration of no data IO, permitting the application to perform some other activity. Okay, untuk protocol argument for socket, recall that when we created a simple stream socket, the third argument was defined as 0. Kan, kalau term 0, dia akan apply to all kan. So this means that the socket function would pick the default protocol for the given type, such as short string. In this case, the default protocol is TCP, but what is the actual protocol number for TCP? Kita letak 0 je kan. Okay, so boleh tengok dalam etc protocol ataupun guna get proto by name. Function dia nama get proto by name. This function can be answered using the get proto by name function. So this function can be used to return the actual protocol number associated with the given protocol string. Macam dia akan keluarkan sebagai TCP. Let's look a simple. Ada pun from the standard protocol found in the episode. Ni contoh dia kita nak buat get proto by name. So kalau kata dia jumpa dia sama dengan ICMP, dia akan print kat kita ICMP. ICMP ping IGMP, TCP, UDP, RDP kan. Kita cover TCP dengan UDP je kan. Ada RDP, IGMP. Okay, using get proto by name for socket function, get proto by name. Tadi kan. So, yang ni. Get proto by name. So, kita buatlah if else banyak-banyak kan. If sama dengan TCP, dia akan print out TCP. Kan? Dia akan print dekat itu TCP.
Kalau nak buat nombor pula, service port and protocol. Tadi protokol apa TCP, UDP, ICMP, RDP, IGMP kan. Ini nak tahu dia punya service port. Each of the function returns a servant structure that defines not only the service name and port but also the protocol by which it should be accessed and any aliases that exist for it. Some of more common service function are servant, start servant, get served by name. Okay, function dia nama get served by name. So dalam tu ada constant char name untuk parameter 1. Second parameter is adalah protocol lah. Which used to retrieve service information for a service given in the name of protocol TCP. Kita tengok contoh. Ada selain daripada tu ada as name. Okay, ada as port dengan as protocol. So tapi dalam network tu host. Yang ni penting ah. Kalau tak penting kita tak buat ni, dia akan jadi common error ataupun kita panggil apa? Common error tu kita panggil apa? Ada kat sini. Pitfall kan. Socket programming pitfall. Masih ada lagi tak? Ada tempat kita tengok pitfall ni. Right. Common error pitfall. Yang pertama yang kita tak letak histon entoh kan. Okay. So kita buat protokol sama dengan apa nama? Service protokol sama dengan 80 saja. Tak buat H to N S kan. So ataupun IP address kita kan my IP sama dengan 192.168. Lukis. Apa yang ni kan? Apa yang saya mengapu ni kamu tak faham kan? Saya cakap kena ada ganti apa nama? Ganti apa nama? Whiteboard kan? So whiteboard. So my service sama dengan apa nama? Telnet berapa ni? 23. Kan? Dalam C ada tanda ni kan? Dalam Python tak ada. Ataupun my IP sama dengan 192.168.1.10. Kalau macam ni kita dah pening. Macam mana nak letak ni ke tak letak? Siapa tahu? Kalau letak dia jadi string lah kan? Macam ni kita tahu dia nombor kan? Betul tak? Nombor takkan nak letak string. Kan? Dia nombor takkan ada macam ni pula. Takkan dia tak letak kan? Kalau tak letak, mana dia boleh baca, betul tak? So kita letak macam string. Okay, dua-dua salah ataupun pitfall. So siapa boleh tolong betulkan? Ramai-ramai ni. Come on guys. Kita mengantuk lah. Pagi-pagi dah mengantuk lah. Siapa yang masih online, sila bagi reaction like. Ada tak? Oh, semua tak online ni. Semua tunggu recording je. Ada seorang. 2. 17 ni macam nak tengok. Kan ada skip pun tak apa. Thank you. Alright, saya takut saya cakap seorang-seorang ataupun nama apa? Mikrofon saya hilang suara kan. Tekan mute mana tahu sampai habis slide. Okay, macam mana nak betulkan ni? Kita letak yang tadilah. L ke S? L untuk IP kan? L untuk IP. So senang.
Tak payah. Kan? Ada ni tak? Tak kisahlah kalau ada tak ada pun kamu tengok dia punya syntax dia. Kan? Kalau ada dah jadi string kan? Tak kisahlah sebab kita akan convert dia jadi host to network short. Kan? Okay. Right. So ini kita panggil dia sebagai socket programming pitfall. So tak banyak ni dalam 21 slide yang tadi banyak kan. The first kita panggil possible danger failing to use function return value. So the socket API is the de facto standard API for networking application development. So although the API is simple, new developers can experience some common problems. Okay, problem dia panggil pitfall lah. Yang pertama adalah ignoring returns value. Okay, the first pitfall is an obvious one, but it's an error that new developers make most often. Common lah. If you ignore the return status of function, you may miss when they fail or partially succeed. This in return can propagate the error, making it difficult to locate the source of the problem. Instead of ignoring status return, capture and check each of every one. Okay, kat sini apa error dia? Kalau kita nak buat status sama dengan negatif 1. Kan? Kita panggil dia sebagai fail lah. Sebab kita tahu dia negatif 1 kan? Sebab tu yang kalau kata S, dia akan succeed. Selain itu betul ada succeed lah. Betul ke? Ni adalah kita panggil pitfall tu. Kita terlepas value. Kan? Untuk sukses, kita kena buat if S sama dengan status sama dengan kosong. Kemudian S satu lagi yang kita tak tahu apa punca dia. Kita kena buat if S status sama dengan kosong kan. Okay. So sample one explore a function snippet that perform a socket sending data through a socket. So the error status the function is captured and tested, but the example ignore a feature sent in non-blocking mode. So enable by the message don't wait flag. Ni ada kaitan dengan non-blocking. So kita kena pakai message underscore don't wait. 3 classes of return value are possible from the set API. Kan? Sebenarnya ada 3. Success kalau dia return 0. Sebab tu saya kata kena letak if S status sama dengan 0. Baru kita consider as 0. Bukan S semua adalah success. Kan? Okay. Sebab kita dah buat if sama dengan negatif 1 kan? Alright. So kalau tak dia akan return character. Sebenarnya dia boleh return character could be Q. In the call, the number character sent is the final return value. Dia tak semestinya keluar kosong dengan negatif 1 je. Ada lain lagi. Okay, because of the non-blocking nature of the message don't wait variant of send, the call returns after sending all, some or none of data. So keadaan ini berlaku bila kita buat non-blocking mode. Kita guna message underscore don't wait. Kalau tak buat ni, dia keluar 2 je lah. Negatif 1, kosong. Negatif 1, kosong. Kan? Kosong, negatif 1. Kalau kita keluar pakai message don't wait, dia akan keluar yang ketiga ni. Tak semestinya kosong, tak semestinya negative 1. Right? So, ignoring the return status here would result in an incomplete send and subsequent loss of data. Semua ada 5. So, pitfall yang kedua adalah peer socket closure. Ada banyak lagi. So, yang dalam slide ni ambil 5 je. Pitfall yang kedua adalah peer socket closure. Nak close tak mau close kan? One of the interesting aspect of Unix is that you can view almost everything as a file. Unix pun best, semua file kita boleh configure kan. File themselves, the 3 part device and socket are treated as file. This is a novel abstraction and means the collective set of API can be used over a wide range of device type. Contohnya kalau kamu run MySQL dalam Linux ataupun FreeBSD kan. Tiba-tiba dia punya socket dia hilang. Sebenarnya file dia hilang. Kan file socket tu hilang. So kamu nak kena up balik kan. Baru dia boleh hidupkan socket. Socket tak ada, tak boleh. Kan? Paling senang install balik lah. Kan? Alright, so this is a novel observation that means that the collective set of API can be used over a wide range of device type. So consider the API function which reads some number of bytes from a file.
The read function returns the number of byte reads up to the maximum that you specify. -1 on error, 0 if the end of file has been reached. Okay. Kalau dekat router yang manage boleh manage pakai iOS, Cisco iOS ke, dia pakai Linux ke pakai Unix. Guna check lah. Kan? Dia kena dia pakai Linux ke Unix ataupun dia compile baru. Nama lain. Kalau nama lain dia akan jadi macam Linux lah. Kan dia guna base Unix tapi dia compile yang baru. So nama dia bukan Linux, bukan Unix. So dia di kategori Linux Lite. Kan? Macam Android lah. Android tu Linux ke tak? Kan dia compile source code dia lebih kurang Linux tapi dia bukan Linux. Orang politik tahulah. Muka macam saya, suara macam saya tapi bukan saya kan. Sampai kat mana ni? Okay, the consider read API function which read some number of byte from a file. The read function returns the number of byte read up to the maximum that you specify ataupun -1 on error. 0 is the end of the file has been reached. Okay, kena faham 0 adalah end of file. If you read from a file and reach the end, indicate by 0 length rate, you would close the file and be done. So the same thing applies in socket, but the semantic are little different. If you perform a read on a socket and get a 0 return, that indicate that the peer at the remote and the socket has called the close API function. The indication is the same as the file read, so no more data can be read through the descriptor. Okay, ini contoh dia. Kita ada if status read ni, so kita akan close. Betul tak? Okay, kita akan close. The closure of the peer socket can be also be detected with the right API function. So kita kena gunakan yang kita belajar sebelum ni guna signal pipe. Okay, if the signal is blocked, the right function will return a negative one and set error no to pipe. Okay, before number 3 ada 2 lagi ya. 3, 4, 5. So address in use error, you can use the bind API function to bind an address and interface and a port to a socket endpoint in a server setting to restrict the interfaces from which incoming connection are possible, from a client setting to restrict the interface that should be used for an outgoing connection. The most common use of bind is to associate a port number with an address and use a wildcard address in address _any because kita nak pakai any network card kan, which allow any interface to be used for incoming connection. Okay, the problem commonly encountered with bind is attempting to bind a port that's already in use. Itu masalahnya. The pitfall is that no active socket may exist but binding to the port is still disallowed. Nak connect balik tak boleh, nak bind balik tak boleh. Sebab dia kata akan bagi error port has been used. Kan, alamak macam mana ni kan. Okay, so bind in error address in use is caused by the TCP socket time wait state sebenarnya. So this state keep a socket around for 2 or 4 minutes after it close. So lepas 2 ataupun 5 minit boleh baru boleh. Tapi kita dah nak pakai kan. Takkan tunggu 5 minit. After the time wait state has exited, the socket is removed and the address can be rebound without issue. So waiting for time wait to finish can be annoying. Kan? Especially you are the socket server and you need to stop the server to make change and then restart again. So you can apply the _reuse address. Ada cara dia. Kita pakai dekat set op, kita pakai socket reuse address. Kita belajar dia set op kan. Ataupun nama dia socket option. So the socket such the port can be reused immediately. Okay, nanti tengok dekat example. To binding an address call set op. Okay, with the _reuse address option. To enable address use, so set 1 untuk ni ataupun 0 to disable address use. Okay, kita panggil set op. Kita nak pakai balik sebab dia ada error kan. Nombor port telah diguna. Padahal kita yang guna tadi dan kita tutup dia time wait state lah kan. Nak pakai balik nombor tu. Port 5000 kita nak pakai 5000. Takkan setiap kali kita nak enter 51 pula kan. Kita set je integer red. Dan integer red. Set op, sol _socket.
dalam yang ketiga, parameter yang ketiga socket underscore reuse address. So socket ni level socket yang kan. So socket ni level kan. Ini kita punya option kita. Okay, so parameter ke 4, 5 ni on tak on kan. On dengan size on. Integer ni kita set integer on tak on kan. On ni berapa? 1 ke kosong? Kita set kosong, 1 lah on, 1 kan. Okay, so jangan lupa yang ni. Kita pakai hashtone 4500 kan. Okay, yang ni wildcard in address underscore any tadi kan. Okay, yang keempat. Ni yang saya tunjuk tadi kan. Nah, notice mistake. Sin underscore port sama dengan 80 je kan. So kita mana dia pergi. Ataupun address apa nama. Anet underscore address ni betul lah kan. Kita boleh pakai hashtone tadi lah. Tak mau pakai hashtone boleh pakai init underscore address. Tapi saya rasa ada benda obsolete. Kita pakai L. Hashtone L. Kan. So kita letak hashtone 80. Yang tadi lah. Contoh tadi kan. Ni kan. Okay. Yang last. Framing assumption in TCP. Okay. Kita tak ingat ada TCP ni ada frame. TCP ni ada frame. Apa? TCP provides no framing. Which make it perfect for byte stream oriented protocol. This is one the key difference between TCP and UDP. Okay, UDP is a message oriented protocol that preserves the boundaries of message between the sender and receiver. TCP is stream based protocol that assumes the data being communicated is unstructured as shown in figure 1. Okay. So figure 1 dia tunjuk datagram UDP. Kita pakai frame kan. Okay, so dia akan frame by frame maksudnya 1 byte 1 byte. Okay, TCP dia read semua. Kan, dia ada buffer 200 byte. 100 ni 100 kan dia akan baca 2 kali. So kalau TCP dia baca 2 kali. Dia baca sekali je. Nampak tak? Nampak tak? Ini 2 kali dia punya. Highlighter pula dah. Pen lah. Okay, so kita set sama. 2 kali 100. TCP pun sama 100. Tapi untuk UDP nak baca kena 2 kali jugalah. Nampak? 2. Kan? So, ini kenapa sekali? Sebab dia boleh baca terus. Dipanggil no framing. Faham? Okay, the top of figure 1 illustrated UDP. Semua figure 1 kan ni? Semua figure 1. Oh lah figure 5 lah kan? Illustrated a UDP client and server. The peer on the left perform 2 socket writes the 100 byte is. Faham dah? Ni kita faham. Kita faham. Okay, dia maksud the same regularity dekat TCP layer, betul. So, but in the case dia get 200 bytes kan. Tak tahu kenapa. TCP is the step as aggregated the 2 writes. This aggregation can occur in either the sender or receiver as that. Okay, it's important to note that the aggregation may not occur. TCP guarantees only order delivery on. TCP guarantees only order delivery of the data. Okay. So this pitfall cause a difficulty for most developer. You want to reliability of TCP but the framing aspect of UDP. Other than switching to different transmission protocol such as, ada lagi nama dia, Stream Transmission Control Protocol, nama STCP, tak pernah belajar kan. It's up to the application layer to implement the buffering and segmenting functionality. Alright. Any question? Masa pun dah habis ya. Sayang kamu. Derah semua dalam berapa? Dalam masa yang singkat kan.
Okay. So kalau no question, kita sambung esok pula. Esok lab lah. Kamu dah ada kan? Dah balik kampus kan semua kan? Boleh face to face kan? Tak apalah, jumpa esok lah. Alright. Balik dah. So kita tutup kelas kita ni dengan tasbih kifarah dan surah Tawa'ah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahu azim. Assalamualaikum. Jangan lupa doa. Salam. Terima kasih, sir. Sama-sama. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir. Sama-sama. Thank you, sir.